Díomh a chairde agus tá míle fáilte romhaibh go Choláiste Ghlór na Mara I Mbaile Brigeen. Tá anmhrónaring nach féidirling ihe oscailte a agrú im mbliana, ach tá súla going inis deise thuairt díomh ar scoil deiscint trí Físeán beag atá cruthatha going. Sa Físeán seo fiche sibh na háiseanna, na hábhar agus na himachtaí atá ar fáil ansa sa scoil. Beidh seansa go bhfuil chomá bula len ar dhaltaí agus tuair siad blaise beag díomh de atmosfér na scoile. Míle fáilte romhaibh a chairde agus buinigí fíorthanamh as. Is mis céan, is brála an alainn. Is é téime inniu ná siúla mo bróga féin. Tá deall mhór le siúla gine inniu. Is mis hana tá méid bliana dó. Inniu sa rang technoliacht mar fálam faoi leictricus agus conas lampa a dhéanamh. Tá sé ansimú. Is mis stífra, imíon peall, cisfá agus cmógachtá ar son na scola. Tá deisna iontacha ag dhaltaí sport a imirt sa scóil agus ar son na scola. Is mis Daniel, tá muid ag imirt dodgeball anseo. Is brálinn na cuairta na cisfeil agus an puirt pell atá aghainn sa scóil. Is mis Lily, tá am lína hain. Tháinig mé anseo ón mhunscoil an féin, ach níos tá go leor cuairdeanú a déint agam. Is mis Dean agus an rud is fearlam faoin scóil seo ná an leathlá ar an ina. Agus na mintirí an óí. Is mis Líse, tá mé bliana hain an rud is fearlam faoin scóil ná scoil Choláiste muid. Is mis Líse agus an rud is fearlam faoin scóil ná na hábhar nua atá ar siúlagam, go háirithe ach na méid spáile. Is bralam bheith ag bácáil agus I cógracht. Is mis Snéad agus tá ansimime gom san óíocht. Tá séileann iontacha agann sa scóil agus buanam sótás na tuirgnamh a dhéanamh sna rangna óíochta. Is mis Anya, tá cursaí feáine ag gríleoir na scola, beil méonmuid fid santa inseanna agus sláinte fisiciúla, déintear macnamh agus yoga go minic ar scóil. Is mis Evan, imíon peall géile, cisfeil, soccer agus smaoineamh le son na scola. Tá as na sport an céad scóil gan an seo agus tá an deiste an corpéidegus a dhéanamh mar ábhar áid teiste comá. Is mis Owen agus is duine ceolbhar mé. Tá neart deis na ceol ar fásta scóil. Tá sé mar ábhar scrúdathe idir bliana hain agus bliana sé, déantar ceoldrama san idir blian agus tá grúpa tradiisiúnta ceol agam comá. Je m'appelle Ashlyn, je suis en 5e année, j'adore étudier les langues, surtout le français. Pour l'année de transition, j'ai passé 1 an à étudier en France. Is mis Emer, is muintear méid a dhaltaí le uachas anseo ar an léir. Aibríonn muid ar scill na saoil agus scill na sosialta anseo. Bhailinn is anam dom is dhalta mé a rangléir. Is maithlim rangléir mar féadlam sus a ghlacha agus mindfulness a dhéanamh. Díaghuit is mis Christian, tá mé san idir bliain agus is brála mai Madora. Is mis Cuomha agus is dhalta mé sa séú bliain agus is cinnear mé. Ceirí na cineirí leis an dhalta sóisireacha ach go háirithe an céad bliain. Tá muid an bródúil as ar scóil. Is mis Fé. Níor asú mé ar Gael School agus bhí mé an nervhís ag teachtasteach a Gael Choláiste, ach fuair mé go leor cabhar agus san níos smaoineamh mar páirt an scóil. Aoife is anam dom, is cinnear mé. An focail is tábhachtaí I Choláiste Ghlór na Mara ná meas. Meas ar féin, meas ar céile, meas ar an timpeallacht, is meas ar an Ghaeilge. A chairde tá súlagam gur bhainmhar tainmh as an Físeán agus gur bhainmhar tainmh as bula le pobal na scoile. Meabhrúcháin gur an dara lá fethead de bhí deire fór an spruc lá de iiritis de bbliana hain na bliana se chuing, sé sin fethe hain, fethe dó. A reminder that the deadline for applications for first year next year is the 22nd of October. If you would like any further information, please don't hesitate to contact us by email at rooney@cgnm.ie or by phone on the phone number showed below. Míle buíochas agus slán go fóill.